Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Especially gorí e video Bangladecór procacon ola de Bangladecór public olla buli hoó. Toi Bangladecór publice ziyán ekkán dilottún arzu goijjé, ziyán ekkán acá goijjé, Bangladecór publice ziyán suaiyé híyan Bangladecór publice faibólla. Bangladecór fura publice saiyé de, bortomane ehón zibá Bangladecór Prime Minister zibá Tarek Rahman asé, ibáre Bangladecór mazé 100 mazé 90% maincé haré saiyé, ibáre BNPr netaré saiyé. Toi onora ziyán saiyón híyan fai félaiyon. Abol añára fura Rohingyaye 100 mazé 100% Rohingyaye ekkán jinis saidde, onora Bangladecór sorkar toddo public ottún. Zibá niki añárar uggúa commander zibá Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi. Añára fura Rohingyaye, añára onorar Bangladecóttu honó jinis añára no sai. Añárar zibá leader asé, e leader gua añára sai. Onora dec yíanor mazé nagi hára dec, Bangladecór manúic, Bangladecór nagorik, Bangladecór nagi hára dec. Rokto félai hoctho gorí dec yían loiyón, híyanolla buli onora ziyán saiyón, híyan onora faiyón. Añára hodún Arkanor musulman koum, mozlum koum. Zulum háite háite añárattún ar zulum háibar endilla honó zaga nái, foijjonto zaga uddá nái. Añára beci zulum háiya koum, añárar hók olla buli hoó, añárar right olla buli hoó. Duniyar mazé házar decór mazé házar kessú bisar soler de, héçe házar agagura fottí zaga zaga hóbor óiye. Añára hodún mozlum koum óiye de yían. Añárare zulum óiye de endilla zulum sára duniyar mazé ar honókiyóre no goré. Toi añára zulumor cíkar yían, añára zulumor bodola yían honókiyó loi no dibo, añárar hók bisar gán honókiyó gorí no dibo duniyar mazé. Toi añárar hók gán añára loi faijjum. Zodi se añárar commander gán zodi onora añárare bek don de óile, añára musulmanor commander híba, íba honó íbar ki nái. Abu Ammar Jununi hoó de íbar honó hotá hosúri honó búl nái. Íba cúde din Islam hoó de Arkanor zobinottún lukai félai de, Arkanor zobinor mazé musulmanore zulum gorer de, híyanolla buli cúde Arkanor zobinor mazé goli. Fottí decór kuna kuna ICJ, Gambia, ze honó decór mazé Rohingyare zulum gorer de hóbor yían tuli dóijjil de híbaye, ar honókiyó Rohingyar házaro leader asé hoó de, házaro commander asé hoó de, honókiyó Rohingyar lami fana hotá no hoó. Toi onorar hañsé añára fura Rohingya hái ekkán request gorí de Bangladecór sorkar oddo publicore, e Romzan macór mazé, Romzan macór age otóba fisé añárar leader gán añárare wafes onora diba buli. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.